Bon Comun ta biba den curason di nos comunidad. Hopi bes door cu e ta forma parti di diferente accionnan cu ta wordo tuma den comunidad, sentido di comunidad cu ta biba den cada skina di Aruba. Hopi bes bo no ta mire den e forsa cu tin. Y awe nos a trece hunto den un expo caminda cu bo ta mira hopi di instancianan. Nos tin 50 booth, nos ta desea cu nos por tin mas cu 50 booth, pero 50 booth cu ta mustra cada un di esfuersonan cu ta wordo haci den nos comunidad pa sirbi comunidad, sirbi nos grandinan, sirbi esnan di menos recurso, sirbi esnan cu tin un handicap, sirbi tambe diferente aspecto cu pa nos ta hopi importante manera cu ta nos naturalesa. Kemen awe hunto cu colega Mervin Wyatt-Ras, hunto cu Minister Wed Cecilia, nos ta bay duna inicio na e expo aki y un agradecimento grandi na tur cu a inscribi. Nos ta mira Parlamento Juvenil tambe ta, mi kier pidi un aplauso pa nan. Y nan tambe ta parti di Common Good, pasobra nan ta e lidernan cu ta bay sigui guia e proceso pa na Aruba nos por haya e sentido di convivencia aki, cu ta sumamente importante, y awor nos ta bay habri e Expo Common Good. Si, na prome lugar mi ta gradici tur e instancianan cu ta coopera y pa haci e esfuerso aki na e expo aki, organisa door di nos gobierno, uno exitoso, y en berdad invita tur hende pa bin wak esaki. Y bo por bisa Bon Comun ta hopi importante cu tin e responsabilidad comparti y cu esaki diferente instancianan ta traha hunto, diferente instancianan ta colabora cu otro, y esaki ta un ehempel tambe pa den nos comunidad na Aruba nos mira cu a bira tempo pa nos por analisa, refleha en cuanto di no solamente avance financiero, pero tambe e well-being, e bienestar di nos pueblo. Cu esaki ta un momento cu ta bay marca historia den pais Aruba, pasobra ta revoluciona y activa the common good manera bo por wak como un guia, un principio pa guia maneho di pais Aruba, decisionnan politico y tambe inspira nos como persona con nos por practica the common good. Pasobra manera nos bisa, fe sin obra ta morto, un filosofia cu no wordo practica ta morto, y ta momento pa nos activa e practica di the common good den nos comunidad, den maneho publico, den gobernacion, den institutonan gubernamental, y esaki ta e intencion di e bunita conferencia aki. Awe nos tin diferente organisacionnan social cu ta tene nan mes ocupa cu e tarea principal di cuida di esnan mas vulnerabel den nos comunidad a base voluntario pa duna un contribucion positivo, y nos como ciudadanonan, nos como rumannan, nos como comunidad tambe tin cu sinti e yamada di responsabilidad y pa nos tambe duna nos contribucion pa haci di Aruba un cas mas harmonioso, mas feliz pa nos tur por biba den. Y awe e intencion ta pa conecta comunidad cu organisacionnan social, y mañan tambe tin un dia carga di reflexion riba e concepto di the common good como un principio pa guia Aruba na felicidad, oportunidad y prosperidad pa tur cu ta forma parti di nos comunidad.